Góðan dag, vestrakrakkar. Ég minn Pálsson hérna frá Noregi. Var að klára æfingu. Var að klára að gera það sem að mér finnst langskemmtilegast að gera í lífinu. Og það er að spila fótbolta. Og eins og staðan er núna þá getur það að vera svolítið erfitt út af verunni. En ég fæði að spila. Deildin er ennþá í gangi í Noregi, þannig að ég er mjög sáttur með það. Við fáum að æfa og en erum bara í svokallegu sóttkví núna, meðum í rauninni bara frá æfingu og síðan bara beint heim á milli. En maður er tilbúin að gera það til að geta fengið að æfa og til að geta fengið að spila fótbolta og ég var að heyra að þið mætti byrja aftur núna, þannig að það er bara mjög ánægilega fréttir. Ég er náttúrulega að byrja á sama stað að því fyrir vestan og ferlið minn byrjaði þar, parkettið á Torfnesi á veiturna og svo fór maður á gervigrasið á Torfnesi og vellinn í Bolungarvík og það er góði tímar, sakna þess að vera fyrir vestan og þarna ég er bara mjög ánægður í dag. Ég er að spila í Noregi sem er náttúrulega bara frábær staður til að vera og það er ekki allir sem að ná að verða atvinnumenn í fótbolta, en það er mögulegt fyrir alla ef þú ert með hugafarið á réttum stað, hefur trú á sjálfum þér, hugsa vel þig, þá er hægt að gera allt sem þú vilt. Þannig að ég vil bara segja ykkur að vera dugleg, leggja hart að ykkur og njóta þess fyrst og fremst að spila fótbolta, þannig það er skemmtilegast í heimi. Beða heilsa, bye bye. Glimt einu, ætla að leiða ykkur að sjá síðan völlin hérna. Grasið er ennþá gott, sem beintur fyrir ekki byrjað að snjóa. Ég heyrði að vera að byrjað að snjóa fyrir vestan, en ég hugsa að snjóinu komið fljótlega.